Paris nouveau. Je ne sais pas pourquoi je me crois au printemps. J'ai l'esprit travaillé d'un mystérieux rêve. Je me vois au milieu des arbres et j'entends dans les bourgeons courir le frisson de la sève. J'ai le cœur et les yeux tout gonflés par les pleurs. Au fond de moi, je sens un frémissement d'ailes, comme il doit faire bon marché parmi les fleurs. Sur chaque tige humide éclos une étincelle. L'oiseau chante l'amour. Connaissez-vous les nids? Les insectes verts dans un creux de vieux saules. Aux charmants souvenirs, quand nous étions petits, nous nous grimpions pour voir l'un l'autre sur l'épaule. J'ai d'étranges désirs, ainsi qu'en ont les fous. À présent, je voudrais me lancer dans l'espace. Et je songe à la fois que ce doit être doux de suivre par les blés une fille qui passe. Un jour, ils étaient deux qui s'en allaient ainsi. Je les vis, ces heureux, causer sous l'aubépine. Deux oiseaux, étonnés, près d'eux chantaient aussi. Peut-être ils sont encore dans la même ravine. Large effluve d'amour, une immense chanson palpite dans les airs au temps des feuilles vertes. Un souffle d'inconnu ranime le buisson et la blanche façade aux fenêtres ouvertes. Non loin des amoureux, dans les gazons épais, comme la ruche à miel bourdonne une famille. Les garçons querelleurs font la guerre et la paix. La mère gravement parle à sa brune fille. Le père, encore plus grave, les yeux vers l'azur, conte à son fils aîné le destin de l'histoire, et qu'il faut ici-bas, d'un cœur tranquille et sûr, combattre pour le droit, et jamais pour la gloire. Mais, vain rêveur, poète, où t'en vas-tu si loin? Tu te livres entier aux rêves qui t'emportent, pour revenir plus seul et plus triste dans ton coin, où les vents font trembler ta lampe à demi morte. Souvenir du 11 janvier 1866. Oh, le monde est à moi, puisqu'enfin quelqu'un m'aime. Figurez-vous, un soir, plein d'un ennui suprême, seul, mais seul malgré moi, malheureux d'être seul, désespéré, songeant avec joie au linceul, songeant avec frayeur, peut-être avec envie, qu'il y a des jeunes gens qui se dorent la vie et qu'on peut acheter le rire et le plaisir, sans amour, fou d'amour, harassé de souffrir, doutant de tout, j'allais tomber dans un abîme. Morne, je descendais la montagne sublime, des résignations et des virginités. Mes ténèbres déjà n'avaient plus de clarté. Une main douce prit la mienne par derrière. J'ai tremblé. J'entrevis une vague lumière. Une voix murmura: Frère, je suis ta sœur. Et mon ciel éclairci s'étoila de bonheur. Aimer, penser, cœur naïf, j'avais cru pouvoir à tous les yeux dévoiler mes douleurs comme en face des cieux et trouver pour mon âme, une seule parmi la foule des humains, un inconnu qui vint me prendre les deux mains, un seul amour d'homme ou de femme. Pauvre fou, je croyais à la sainte pitié
qui verse doucement et longtemps l'amitié sur les blessures d'un cœur triste. Et je ne savais pas, honte, qu'au lieu de pleurs, le monde, gai toujours, donne à toute douleur un éclat de rire égoïste. C'est bien, tu garderais pour toi, dont je suis sûr, pour toi seul et pour Dieu mon malheur calme et pur, que salirait le faux laveur. Et grand par ma douleur, et grand par mon orgueil, qui dans des vers badins je lui cache mon deuil, elle me jouera sa fanfare. Et quand mes chants auront amusé les pervers, toujours content de voir apparaître en des vers des inutilités impies, j'écrirai, me dressant sage, au-dessus des fous, la justice en mes mains, et les fustigeant tous d'un fou dithyrambe d'utopie. Ô monstre, vous avez devant Dieu, devant le firmament auguste, dressé vos tréteaux vils et faites un mauvais lieu de la nature belle et juste. Votre société, sous les noirs préjugés, penche comme un vaisseau qui sombre. Rien de vous ne vivra, navire naufragé. Vous serez englouti par l'ombre. Ah, vous vous êtes dit, en votre lâcheté, que le mal sur le monde règne, qu'il doit régner toujours, qu'une fatalité fait que toujours un Jésus saigne. Ah, vous traitez encore d'insensés les penseurs, les libres rêveurs, les poètes, qui, lorsque vous croisez vos haines, âmes sœurs, gémissent sur ce que vous faites. Ah, vous pourriez trouver dans l'éternelle paix une félicité profonde, et vous ne voulez pas, et vos esprits épais se vautrent dans la nuit immonde. Vous célébrez en cœur harlequin et bouffon. Vous pensiez que, bête acrobate, j'avais fait pour mon âme un habit de chiffon, que mon verre était une batte. Eh bien, détrompez-vous. Quand j'ai pleuré, méchant, contre moi vous tourniez vos armes. Lorsqu'ils semblaient rieurs, vous admiriez mes chants, ignorant qu'ils étaient des larmes. Votre immense mépris, je le compte pour rien. Pour rien vos paroles amères. Je suis plus grand que vous, car je travaille au bien. J'ai pitié, moi, de vos misères. Et je vais seul, j'avance. À ma force j'ai foi, je suis l'homme du sacrifice. Et quand vous serez tous insensés comme moi, alors régnera la justice. C'est afin de plutôt les accabler aussi que je ne veux pas mettre leur folle merci plus longtemps mon âme brisée. Désormais nul d'entre eux ne saura ma douleur. À toi je vais livrer ma pensée et mon cœur. Ils n'auront, eux, que ma pensée. Dans les taillis vivants, l'insecte se promène. Oh, la grande herbe verte et le grand bois profond. Dieu travaille, oubliez ce que les hommes font. Les oiseaux tout joyeux jasent dans le vieux chêne. L'air est calme, le ciel resplendit. C'est le jour, c'est le soleil fécond, le sourire, l'amour. La terre ténébreuse est un funèbre abîme. De longs nuages noirs se déroulent là-bas. La foudre, sans éclair, jette de sourds éclats. Leur sombre est parfois la complice du crime. C'est le ricanement, le deuil, l'horreur, la nuit. Le jour est dans mon cœur, la nuit en mon esprit.
écoute, si je meurs, je veux mourir en homme. Je veux mourir couché dans ma sérénité, calme et fier, le regard brillant de plaisir, comme un travailleur qui cherche un peu d'ombre, l'été. Je parlerai tout haut, proclamant ma pensée. La liberté sera jusqu'à la fin, mon Dieu. Et je ferai rougir cette foule insensée qui ne sent pas l'amour épars dans le ciel bleu. L'homme souvent pâlit devant l'heure suprême. Moi, faible, en ce moment je veux devenir fort. Dans un râle, je veux chanter les vers que j'aime. Je veux être de ceux que fait vivre leur mort. Toi, tu me pleureras quelquefois si tu restes. Mais, pauvre enfant, sans moi s'il te fallait partir, si tu m'abandonnais pour tes frères célestes, je ne saurais plus ni vivre, ni mourir. À toi qui veux mourir. Oh, ne t'envole pas, doit être. Ma colombe aux plumes d'argent, reste. Ici-bas tu fais connaître la joie à mon cœur indigent. Ne quitte pas ma tourterelle, l'arbre où nous vivons tous les deux, car moi je ne pourrais sans elle suivre ton élan hasardeux. Je sais bien que la mort est douce, quand on a contemplé souvent, vide, le petit lit de mousse, quand vint berce et berce le vent. Je sais bien qu'il est monotone de chanter la même chanson, de voir l'hiver après l'automne, la saison après la saison. Je sais bien que ta vie est noire, que ton fardeau devient trop lourd, et qu'il est de ton droit de croire que tout est dur, même l'amour. Ouais, ma charmante petite âme, c'est trop souffrir, et trop longtemps. C'est trop vivre pour une femme. Les fleurs ne vivent qu'un printemps. Va, je sais ta souffrance intime, jeune femme au cœur soucieux. Quand tu pleures, humble et sublime, tes larmes roulent dans mes yeux. Mais, vois-tu, j'ai ma tâche morne, j'ai mon sillon dur à dresser, dans cette plaine dont la borne doit tôt ou tard se dépasser. Moi, vois-tu, j'ai ma gerbe à faire, j'ai mes souffrances à souffrir, j'arrive à peine sur la terre, je dois vivre avant de mourir. Et, tout seul, j'ai peur et je tremble. Oh, va, mêle ton cœur au mien. Ne meurs pas, et vivons ensemble, si tu veux que je vive bien. Je le sais, je devrais te dire, laisse-moi, mon enfant, adieu. Assez de pleurs, il faut sourire, et ton sourire est fait pour Dieu. Mais enfin, c'est bien difficile de briser un amour constant, et seul, misérable, débile, de crier au bonheur. Va-t'en. Il était sans amour, il souffrait en son âme. Il avait travaillé longtemps, c'était pitié. Son front sombre penchait, jamais homme ni femme ne l'ayant éclairé d'un rayon d'amitié. Tous, rapides, voyant cette heure morne et farouche, fuyaient. Ils ne savaient que c'était un martyr. Et pourtant, aux douleurs, ce mot crispait sa bouche. Puisque je ne vis plus,
Je voudrais bien mourir. Quatrain. Les rêves des nuits, les songes du jour. Pour l'homme lassé, tout se change en peine. La moitié du cœur souffre par les haines, et l'autre moitié souffre par l'amour. Chanson de Beppo. Je n'ai pas connu ma mère, et nul ne m'en a rien dit. Je n'ai pas connu mon père, et j'erre comme un maudit. Je n'ai ni toi ni famille, je suis Beppo le bâtard. J'aimais une jeune fille, elle m'a donné son regard. Pourtant je sens mon âme, toutes les saintes ferveurs, et les baisers d'une femme auraient grandi mes grandeurs. Mais non, toute porte est close, un obstacle est là devant, et dans l'homme et dans la chose, dans la mer et dans le vent. Je n'ai ni père ni mère, moi pourtant, sans feu ni lieu, homme, je suis votre frère, comme je suis fils de Dieu. Solus Seris. À mon ami Alexandre M. Tout est fini. La nuit surgit, le malheur règne. Le toit s'est écroulé sur l'autre confiant. Et près du moribond immobile et qui saigne, on passe, le regard distrait ou souriant. Ainsi ceux qui l'ont vu jadis en sa jeunesse, donner son temps à tous, et son âme et sa main. Ceux qui l'ont vu livrer son cœur, seule richesse, aux pauvres en amour qu'il trouvait en chemin. Et c'est ceux qui l'ont vu, prodigue de lui-même, naïf et généreux répandre ce trésor, n'iront pas aujourd'hui lui dire « Je vous aime » et lui rendre ce qui leur reste de son or. Soit, moi, je vais à lui. Par son nom je le nomme. Tranquille, j'accomplis un devoir. Mais voici, et vous qui fuyez la douleur de cet homme, puissiez-vous, ô méchants, me laisser seul aussi. Charité, si vous croyez que j'ai l'âme assez abaissée pour porter vos dédains sans me lever un jour, si vous croyez en moi tuer toute pensée et sous la haine froide engloutir mon amour, détrompez-vous, sans fin je m'élève, je monte pour vous voir par-dessus l'épaule, humilié. Moi, je n'ai pas besoin, comme vous, dans la honte, de me hisser furtif, sur la pointe des pieds. Je vais à l'idéal, dans un élan suprême. Mais vous êtes si bas, je vous en avertis, qu'on ne peut parmi vous rester
bien qu'on vous aime, ni lorsqu'on se fait grand, pour faire moins petit. Il pleut, nous pleurons. Vive le soleil, nous sommes le ciel, essayons de luire. Nous sommes enfants, essayons de rire. Le rire est toujours d'or ou de vermeil. D'or ou de vermeil, on se tient les hanches. On rit bien fort, mais on a sa douleur. Hélas, oui, toujours. Ma petite sœur, on rit jaune, même avec des dents blanches. Nous sommes deux enfants et nous sommes deux âmes. Nos cœurs sont enlacés. Nous enlaçons nos mains. Toi, femme aux pleurs bénies, forte parmi les femmes. Moi, sérieux, déjà penché sur les humains. Nous vivons, nous chantons, nous faisons notre aumône. Et nous ne demandons qu'à nous aimer, ma sœur. Et dans la haute où une étoile nous rayonne, nous foulons sous nos pieds les débris du bonheur. Quoi? Si jeune? Si tôt? Ouais, les méchants, ma fille, ont toujours sur les bons versé leur âcre fiel. Et moi qui suis tout seul, seul même en ma famille, j'ai cru avoir droit aux clémences du ciel. J'ai cru avoir droit aux clémences des hommes, puisqu'ils ont ici-bas leur libre volonté. Je pensais que plusieurs, sachant ce que nous sommes, nous donneraient un peu d'amour, par charité. Eh bien, non. Tous ont vu notre dure souffrance. Ils nous ont entendus sangloter et gémir. Ils ont passé, riant dans leur indifférence, ou de notre douleur se faisant un plaisir. La porte s'est fermée, et pour moi s'est rouverte. Sans cela, pèlerin privé de tout secours, on m'eût retrouvé mort dans ma route déserte, car mon fardeau me pèse, et je marche toujours. Toi, tu repris la main loyale de ton frère, tu viens rendre une joie au pauvre paria. En échange, il t'offrit sa saignante misère, et l'espoir sur nos fronts pour un moment brilla. Aujourd'hui, tout s'éteint. La noire multitude nous insulte et s'en va. Nous, pleins d'un vaste amour, nous traversons la nuit. Sinistre solitude, triste, mais grands et fiers, et meilleurs chaque jour.